Astagfirullahaladzim, anak muda kayak gini tengah hari pentet lu masih pada tidur aja lu ya. Nggak tahu acara 17-an apa nih, pada. Bener-bener lu pada gua siram lu ya, pada. Molor aja kerjaan lu pada lu. Masa lu bujuk-busak dulu, acak adut banget nih anak pada, bukan pada bangun lu. Ya. Saya lu siram lu. Iya, lu berarti. Lu ngompol dah. Lu ngiler ya, Do ya? Kagak, hujan ini kayaknya. Hujan banyak begini. Ngiler lu. Kagak, mimpi basah doang gua dikit. Buset, gua bukan bangun pada lu. Woi, 17-an ini pada bangun. Masya Allah. Nih gue yang nyiram. Lu kagak tahu anjir gue yang nyiram. Pak RT. RT. Emang lu gak tahu sekarang kalau 17-an wajar lo, Mak? Aduh, wah iya ya. Hah? Udah pada siap-siap sekarang lo. Pada ikutan sekarang lo acara lomba nih. Ya, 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 Pada pada ngolor aja lu pada lu. Kamu sendiri bukan pada berada kegiatan anak muda lu. Ah, lu udah bukan bangun, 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 bangun. Ayo. Bah, selamat pagi Neng Leha. Good morning, how are you Neng Leha? How are you, how are you? Muka lu kayak yuyu, keperigi, beli kemiring, apa sih pagi-pagi kemari? Ke perigi, jalan kaki, nemu BH di pinggir kali. Pagi-pagi apa ucup datang kemari dan Neng Leha di jantung hati. Dung dung pret, dung dung pret. Gua datang disangka bau kampret. Gua lirik cewek kepelet. Leha, Leha, ya, Leha, Leha. Jadi Jadul amat ini mantra. Itu dikerjain nih sama anak-anak nih. Ajak pinang aja. Jadul. Itu udah kelereng dah. Awas lu ketemu. Ini sama gua. Set, si Jale sama si Ipul kemana ini? Gua kira tinggal lagi. Udah gemucuk ono. Duh, Dado, atau kemarin kenapa baju gua lu buang lu? Aja lu kemana ke dukun kagak bayar, Bang? Yo, atau lu jadi dukunnya? Yo, berarti gua udah kerjain sama lu ya. Yo, pantasnya juga mantra, agak manjur gua baca. Atau si Leha, gak akan benci sama gua. Yo, atau lu. Lu. Ada apa nih? Pak gua berantem mulu. Yo, emang atau gua dikerjain sama dia, dia jadi dukun palsu. Jangan ngerjain orang mulu makanya. Gua ngerjain dia buat lu juga, Mot, biar dia kagak deket sama si Leha. Wah, bener juga lu. Lu ngapain lagi? Yo, Masih ngejar-ngejar Leha aja. atau apa lu mau ngurusin gua, atau mau jadi leher gua gimana aja lu? Bukan di batang leher lu lu. Lah, emang gua takut sama lu. Ayo. Ajar, ajar, Mot, ajar, Mot. Ajar, ajar. Tuh, tuh bengkek, tuh bengkek. Ayo, ayo. Tangkap udah. Ya, bengkek, bengkek, bengkek. Aduh, aduh, cet, leher gua, leher gua, leher gua. Woi, itu leher gua. Buset, pada berantem mulu pada lu kerjaan lu ya, berdua ya. Ini cetang nih. Ada apa? Emang nih. Pada ngerebutin Leha nih, Pada cewek perebutin nih. perempuan mulu, cewek mulu pada lu Bisa berdua ini lu. susah Ini banget. dia nih, ini dia yang mulain. Boleh bersaing. Buat salahin. Lu, Lu. tapi secara sportif dong pada dong, jangan pada Oh, dengerin lu, Cang RT ngomong. Lu pada nggak semenggah kalau gue kalau gue ini udah sekarang acara 17-an, lu juragan, mot, do, pada ikut acara sekarang. Ya, atau lu lawan gua lu. Ada lomba, ada lomba, yuk, yuk, Kita yuk, main yuk, tarik-tarikan yuk, tambah. Ayo. Udah nih cepetan udah kesiangan nih. Ayo, bro, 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 emang kita mulainya jam berapa sih? Sukses nih Makanya acara. kalau ini langsung aja Harus ke tadi sono. udah Dong, dong, jangan berdiam aja, Pak. Ya bukan jam segini. Tuh, yang bener apa tuh? Tuh, aja, tuh, aja, habis dah tuh nyelon-nyelon orang. Nih gimana nih? Udah siap, Ya, udah, aduh. Lu mau lomba? Lombanya apaan sih emang? Tahu ini. Siapa ini lawannya ini? Wah, rame juga ini. Aduh, kita kalahin nih. Kita mau lomba tarik tambang. Hitung dulu ya. Siap-siap ya, lu Siap. pada siap ya, mulai. Satu, 1, 2, 3. Tiga. Kuat bener ini. Pakai apa dia ya? Kacamatanya kali itu kacamatanya ya. Yo, atuh lu kalau menang lawan gua kasih 100 juta lu. Bagus bener lu, Cup. Yo, atuh Aja, gua. juga, Aja. Oh ya, makasih Neng Indun. Terus, tarik, ayo. Bro dong. Yuk kita pada makan dulu. Iya, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Lah, ngopi itu dia. Syukur dikerjain. Oh, lu diikat. Suwe banget Cup. Kami. Syukur Enak ini. Benar tuh. Waduh, waduh. Ini berarti nggak kaci ini kalau begini. Oh. Ini si jurang kan kerjaan ini. Bohong nih, ini curang nih main begini nggak kaci, nggak kaci, nggak kaci. Udah. Kita pakai lomba yang lain aja nih. Ini lomba yang lain aja kita mulai lagi. Lomba estafet ya. Ibu piring estafet. Ya, siap. Ya, RT, RT. Yo, ini gimana caranya rumahnya? Terigunya ada di atas kepala. Terus Dioper 1 2 3 dibalikin lagi ke depan ya. Nanti sama semua juga begitu ya. menangnya gimana Pak RT? Nanti menangnya nanti kita tidak. Udah tak. Buruan jangan lama-lama. Udah pokoknya ikutin aja lomba begitu. Ya. Ya udah, Pak, Siap. Ya siap di kepala. Gua lu. Ya, siap. Dendam lu sama gua. 1 Teman tes kita. 2 Parut ribut. 3 mulai. Bang Ucok. Ayo. Kurangan Ucok, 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 kurangan Ucok. Yo, terus jadi lama. Lu ngapain ini? Bukan ditangkap. Lah pada ngapa? Udah urut. Parah banget ya. Lah, lu ngapa lu jadi lu? Tiga-tiganya dia pada main begini. Ini ngapa jadi begini? Astagfirullahaladzim. Hei, lu hargain gua di sini. Gua kan panitia acaranya di sini. Gimana lu? Ini Bang emang dia emang Gua dia nih. Gimana lu? Banyak. Ini kita terusin kan ini acara ini begini. Gini, Udah, PT, terusin PT. Udah gimana Pak RT ini? Yang penting mah kita merdeka. Terus gua bagaimana jadi kalau begini nih? Ikutan main lah tanggung PT. Jadi siapa yang menang, Cing? Soalnya kagak ada yang menang, kagak ada yang kalah begini mah. Jadi gak ada yang menang. Lemah. Atau lomba apa lagi ini? Baru bapak gue yang menang ini mah kalau begini mah. Nggak ada yang menang. Ya udah atuh lomba apa lagi? Ulang, ulang, ulang. Udah lomba lagi Udah ini. lomba apa lagi nih? Nah, kalau begini model kayak lomba lagi lah. Kita nyabut, anu apa? Nangkap ayam aja, nangkap ayam. Ya udah atuh jadi lu jangan deket gara-gara. Udah. Udah, Bang, udah mot, mot, udah mot. Temenan atuh kalau ketemu dua temenan lu. Ini jadi lempeng, kita jadi lempeng. Ngomong gua, Tinggal digoreng, tinggal digoreng. Apa kita kayak kue abuk ini. Ini tuh gimana? Gue jadi petong-petong begitu. ini. Ya, siap. Lomba nangkap ayam. Atau tutup semua seperti. Ayo terus. Ayo. Siap. 1 2 3. Siap. Ayo. Ini apaan nih? Ini ngapain nih? Aku sampai dapat ayamnya. Gua, woi. Apa ini? Aku tangkap ayamnya kau. Woi, apa nih? Mana ini? Apa nih? Mana ayamnya? Ayo. Ayo, Apa itu? Kagak ini. Lagi lo. Lagi. Iya tadi. Wah, curang lu. Aduh. Ayam orang ini, waduh, panitia nih. Ayam ini. Oh, dah gua udah mau. Wah, gua nggak Curang nih. Bener Pak RT, bener. Udah, sekarang gua kasih keputusan. Yang menang tadi Juragan Ucuk. Yang terakhir dapat nangkap. Ah, nggak adil nih, RT nih. Panitia hanya. Ah, nggak adil. Kagak. Curang banget lu, gimana jadinya kalau yang menerima menang ini? Rajar aja maut, rajar maut. Emang lu. Kita ucapin selamat ulang tahun. Ya udah kalau begini mah, sekarang yang penting mah karena kita udah meriahin 17 Agustus, ya Dirgahayu 74. Sekarang kita ngucapin Kami keluarga besar Batavia Cinema mengucapkan HUT RI ke-74. Kali Merdeka.